Tessawen tegnit fell-aɣ, ur ẓriɣ ayɣer ttwaɣurreɣ. Lebɣi n wul mi nwiɣ wwḍeɣ, lemmer meqqar ttuhennaɣ. Tessawen tegnit fell-aɣ, ur ẓriɣ ayɣer ttwaɣurreɣ. Lebɣi n wul mi nwiɣ wwḍeɣ, lemmer meqqar ttuhennaɣ. D rrbiḥa ur rbiḥeɣ, yis-m kan zgiɣ ɛelqeɣ. Ggriɣ-d gar iberdan ɛewqeɣ, ur ẓriɣ anwa ara ḍefreɣ. 18 deg-i d lesnin, temẓi-w la yettɛeddin. Ayen ara megreɣ tismin, nekk yesɛan ul aḥnin. Nwiɣ lebɣi awen-xedmeɣ, akken meqqar lehna ttafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. Nwiɣ lebɣi awen-xedmeɣ, akken meqqar lehna ttafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. D rrbiḥa ad ken-srebḥeɣ, d ayen tebɣam ay qebleɣ. Ay Illu deg-k ay ṭṭfeɣ, si yir targit ad ndekwaleɣ. Ziɣ ad tcudd fell-i uruḥ n tama, iɣurr-iyi win akken umneɣ. Taggara-yiw tura ttseṭṭifeɣ, a Rebbi ma k-ɣiḍeɣ. Ala, ur teɣliḍeḍ ara, d nimiru n Naǧib waki, nekk d tameṭṭut-is. Ah. Ẓriɣ belli Naǧib yezweǧ. Tili d-ruḥ ɣer tmeɣra-ines. La tebɣa ad xenqeɣ. Annect akk ur yesɛi ara azal. Amek akka ur yesɛi ara azal? Tusma ay Arezqi, bɣiɣ ad ak-d-iniɣ acu ɣ-d-iwwin ass-agi. Anɛam. Inɛem-ak Rebbi s lxir, ayen i ɣ-d-iwwin ass-agi, nusa-d i wakken ad ken-nessuter i nnesba. Ad ɣ-tefkem yelli-twen Rabiḥa i mmi-tneɣ Ǧaɛfer. Ah. I mmi-twen Ǧaɛfer. Anɛam. Amek qqaren imezwura-nneɣ? Taqcict xeṭṭben-tt 100, yettawi-tt yiwen. S tidet, s tidet. Akka. Ma yella kra yekteb ugellid ameqqran, Rebbi sebḥanu, sebḥanu, ad t-id-ṣaḥ. Ah, astaɣfirullah. Bezzaf i tɛeṭṭleḍ a yelli ass-agi. Allah ɣaleb a yemma, neɣ teẓriḍ yebɛed anda i xeddmeɣ. Ma ulac ḥbes-d a yelli. Ur kem-terri ara tmara ad txedmeḍ. Aql-aɣ lḥemdullah. Nekk kan imi ddan di lebɣi mi d-tenniḍ ad xedmeɣ. Dayen, c'est une expérience. Ulac deg-s. Ad kemmleɣ si à la fin du mois, imiren ad waliɣ. Slama, ṣafi. Axir a weltma. Asya, tselbeḍ mu d-rriɣ s lexbar. Non mais Camille, finalement tuɣal c'est une gamine, hein? Acu kem-yuɣen? Acu kem-yuɣen? Ulac. Acu txedmeḍ i la client? Acu i tebɣiḍ ad txedmeḍ ay argaz? Akkagi i yedda lweqt-agi. Ur sserfuy ara iman-ik. Ẓḍa Ḥakim a weltma. S yiwet n tama yesɛa lḥeqq baba. D ccetwa d-iteddun. Amek ad d-keččmeɣ deg yiḍ s axxam? Abrid ur yessefraḥ ara. Ula d kemm tqeḍɛeḍ ṛṛeḥma n Ṛebbi, azekka s wass-is. Ameɛna si tama nniḍen, ur zmireɣ ad ḥebseɣ axeddim. Dayen ur zmireɣ ad d-uɣaleɣ s axxam. Steɛfu tura, henna aqerruy-ik, leṣlaḥ ad t-id-ifk Ṛebbi. Ǧǧan-aɣ s yikmin amek. Nekkini. Imagine, ass-agi iceggeɛ-iyi-d snat yessetma-s akken ad iyi-ktilent. Ur yi-d-qqar ara. Ur d-iban kra si lǧiha-s meqqar. Ula d kemm. Acu am-d-qqareɣ? Argaz ur yezmir ad yeṭṭef la décision weḥd-s, kemmini ad theddreḍ. Ad d-ifk Ṛebbi yelhan d aya. Ncallah. Ǧǧet ad steɛfuɣ, ɛyiɣ. Nekk ad ruḥeɣ ad m-d-heggiɣ ciṭuḥ n wayen ara teččeḍ. Yerbeḥ a weltma, ṣaḥit. Ih, d tagi waqila, ih. Sxedmeɣ qbel. Mlaḥ, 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 ya mlaḥ. Yewwa neɣ mazal? Dini, ma mazal ciṭuḥ kan akka. Ad nwali. Wali. Acu-tt lmakla-agi? A Sidi Ṛebbi ur ɣ-ittqasas ara. Ad tǧeɛleḍ s iḍarren-im i tt-tedduzneḍ. Ah, d acu i tt-ixuṣṣen daɣen? Kulci ixuṣṣ-itt. Tgiḍ-as taɛeṭṭart, ifelfel aberkan. Giɣ-as ifelfel aberkan, rniɣ-as taɛeṭṭart, rniɣ-as lkemmun, xedmeɣ-as akk isufar i s-ilaqen. Ayɣer akka d azeffar ihi, d amessas? Ur ẓriɣ ara. Akken kan i m-d-ifuḥ i kemm, dɣa tura kan i t-id-ɛerḍeɣ, ur sɛiɣ d acu i t-yuɣen. Awi-d ad s-id-nernu ciṭuḥ n lmelḥ. Igerrez. Tebɣiḍ ad s-ternuḍ atan. Awi-d ar. Awi-d ar da. Ad teḥzen lmakla i tessewway Zina akked Jeǧǧiga. Ula d nutenti, asmi llant akken i dagini. Akka i sent-teqqareḍ. Akka i d-teqqareḍ akka nekkenti daɣen i sent-teqqareḍ ula d nutenti. Wallah, akken yebɣu yili lḥal, ifent-kem. Aha, tura ɣas. Ziɣ zgelina. Sṭuččeɣ kan ṭṭaq-inu, ẓḍant i walaɣ. D anita? D Ṣafiya. Uma d ass-agi daɣen, ihi d akken i yiḍelli, i d mi tɛedda lmeɣreb i d-telḥeq s axxam. A Ṣafiya, a kul ass lawan-nni d-taweḍ, mačči armi d ass-a. Ɛni tesɛa aḥkim? Akken i s-yehwa i txeddem. Ẓriɣ acu ttxemmimeɣ. D acu? Ur ẓriɣ ara ɛemmi amek i s-tɣab tagi. Ɛemmi? Ɛemmi, meɛni iṣaḥ-it-id wawal zdat n Ḥnifa? A wellah ma yezmer ad d-yerr nnefs. Tini d Ḥnifa Rebbi. Akken i s-yehwa i txeddem, am nettat, am yelli-s. Qqar meɛna. Qqar meɛna lkes. Ur tesɛimt ara ccɣel imi teqqimemt dagi? Ayi, i leɛnaya-m, ur twalaḍ ara deg ṣṣbeḥ akka la ddewwareɣ? Ula d nekkini ɛyiɣ di ccɣel, yerna di leɛnaya-m, d acu ccɣel i d-yeqqimen tura? Yah. Rẓiqa ḥfan ifassen-is di lxedma, attan di tkuzint. Kunemti ulac ccɣel. Ay, ma ḥala lweqt-agi i nesɛa ad nettkunikti. Yah. Seg wasmi i kent-id-tewwi Zina amikru-yagi, ur iṭaxer deg Rebbi. Teẓriḍ, ad uɣaleɣ ad kem-id-waliɣ terbiḍt, ad t-rẓeɣ ɣef uqerruy-im. Sers-it kan dagi. Dayen, dayen, ha-t-an. Kkremt i snat sik ur kent-waliɣ ara. Rnu kemmini. Tebɛ-itt. A xalt, tecbeḥ tmeṭṭut xali. Ad iniɣ kan tewqem, am nettat am tullas. Am nettat am tullas? Ah, tecbeḥ, il faut dire la vérité. Yerna, iwacu ara yuɣal ɣur-s xali Ǧaɛfeṛ? A xali-k, ɛmant-as wallen. Amek wqɛent fell-as teḥdayin di taddart, anta ngant am tsekrin. Ma netta yebɣa-tt, teɛǧeb-as. Taqendurt teɛǧeb i win i tt-yelsan. A tura, awi-d kan ad yelhu sseɛd-is, u ad iqeɛɛed ṛṛay-is. U mazal sufella i d-yerna. Amek i d-iwqiɛ ara? Atih, ad rreɣ takmamt i imi-iw. Tebɣa deɛwessu teḥdayin. Umi i d-ḍfer. Ala dɣa kunemti s tlawin. Ssuq-nwen yuɛer, ur yeffar ara. Win i kent-yecawren, ur d-yettawi ara tin yebɣa. Kenwi kan s yergazen. Irgazen zik-nni, wama tura. Ah, dɣa tura dayen, dayen, ur d-nniɣ ara. Ha. Jeǧǧiga. Jeǧǧiga. Azul. Ɛni tegneḍ? Ih, dayen ɛyiɣ, ṭṭseɣ, tɛeṭṭleḍ, armi tura tkecmeḍ. Almi d tura, dayen. Ɛeslama. Labas? Aql-aɣ labas. Lḥemdullah. Asma, ma tebɣiḍ ad teččeḍ imensi, atan ɣef ṭṭabla heggaɣ-ak-t-id dihin. I kemmini ɛni ur tetteččeḍ ara? Ur tetteɣ ara, ur bɣiɣ ara, ur d-ihwa ara. Iwacu? Acu kem-yuɣen? Ulac acu d-yuɣen, ur bɣiɣ ara kan. Ɛyiɣ, bɣiɣ ad steɛfuɣ ciṭuḥ. Ih, d'accord. Ih. Isawel-d numéro-agi. Ha? Isawel-d numéro-agi ṣṣbeḥ-agi. Ih, yessawel-d u walaɣ d numéro ur d-yaffici ara yisem. Nniɣ-as ad ripundiɣ ad waliɣ d anwa. Ur d-yehdir ara dɣa kupiɣ. Ah. Ih, ayɣer? Tagi d yiwet teqcict. Tettdiranji. Tessawal-iyi-d plusieurs fois. Sfehmeɣ-as plusieurs fois, nniɣ-as nekk zewǧeɣ. Baqi tessawal-iyi-d. Zid d acu am-d-iniɣ. Tikkelt nniḍen ara tɛawed ad d-tsiwel, behdel-itt. Aql-i serrḥeɣ-am. Tserrḥeḍ-iyi ad tt-behdleɣ? Iwacu ur tettbehdaleḍ ara keččini ma ak-d-tsiwel, ad s-tiniḍ zewǧeɣ ur yettdiranji ara? Sfehmeɣ-as plusieurs fois, nniɣ-as zewǧeɣ ur yettdiranji ara. Meɛna akka, ay d-tessawal, ay d-tceggeɛ les messages, ḥara amek ad s-xedmeɣ nekkini. Iwacu ur tettbeddileḍ ara la puce? Dɣa dayen ad thenniḍ iman-ik, ma thenniḍ. Annect-nni ttxemmimeɣ. Cukkeɣ ad beddleɣ la puce, ad tt-likidiɣ pour une bonne fois pour toutes. Akka i truḥ ad ččeɣ ciṭuḥ. S tezmert-ik. Isellem-ik a taḥbibt. Zeɛma d ṣṣeḥ ayen i la d-yeqqar? Cukkeɣ ara. Cukkeɣ yeqqar-iyi-d kan akkihin i wakken ur t-ttcukkuɣ ara. Yezmer ad yili daɣen d ṣṣeḥ d nettat i t-ilesqen, u netta yebɣa ad tt-yellikidi akkin. Ur ẓriɣ ara wa yamneɣ. Ṛedwan. Kkin aql-i ad rnuɣ ar Ǧaɛfeṛ, ah? Amek? Ad zewǧeɣ, amek, amek? Tzewǧeḍ? Telha tagi. Ukud? Cafiɛa, yelli-s n Dda Crif, ad t-irḥem Ṛebbi, tessneḍ-tt? Cafiɛa. Cafiɛa, tin akken i weltma-s n Raziqa. Tin akken i kan. Ih, dayen, dayen, ẓriɣ anta, ih. Tinna. Yelha. Tettemlilim neɣ amek? Xaṭi, ur nettemlil ma walu. Meɛna, nwiɣ leḥlal. Bien. Mazal teqqar nettat, yak? Ala, ur teqqar ara, deg uxxam i tettili. C'est un niveau terminal. Ad s-txeḍbeḍ tura? Din i tufiḍ ad ttxemmimeɣ. Meɛna ad rǧuɣ ciṭṭaḥ. Ad xedmeɣ la situation-inu, ad tt-irḥem Ṛebbi. Ih, bien. Ih, deux projets à la fois, neɣ d top. Muqel tura. Gma amecṭuḥ ad izweǧ uqbel-iw. Gma-k amecṭuḥ ad izweǧ uqbel-ik. Ayɣer? Xaṭer keččini i yugin ad tzewǧeḍ. Lukan i yettkel Ṛebbi fell-ak, ad awḍeɣ 40 neɣ 50, u balak, ur ẓriɣ ara. Zemreɣ kter akk. Maɛlic. Ncallah ad teqbel bien, ɣer bien. Ncallah. Nekk ad steɛfuɣ ciṭṭaḥ, teẓriḍ mačči d axeddam ass-agi. Ih, ula d nekkini ad ruḥeɣ ɣer tḥanut. Atan settun-iyi akk leḥsabat-agi. Bon. Aql-i ad ruḥeɣ. Dduzan n wakudi. Sellem ɣef Ǧaɛfeṛ. Aya, beslama. Akka. Jeǧǧiga, semmeḥ-iyi iḍelli ur s-nniɣ ara i Muḥend. Simi kkreɣ kan ad s-iniɣ yella wi s-d-isawlen di tilifun. Yuɣal walaɣ udem-is yexṣer, yefqeɛ. Nniɣ-as anef-as, ad yuɣal ad s-yekkes, ad s-lḥuɣ kan s leɛqel. I kemm akked Naǧib amek? D acu ara m-iniɣ? Tura ad am-d-ḥkuɣ acu yeḍran leɛca. D acu yeḍran? Wellah ma ẓriɣ ansi ara m-d-bduɣ. Ih. Azul fell-akent. Aslama Muḥend. Amek a zik, labas? Wellah labas, aql-aɣ, kečč ur k-yuɣ wara? Lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Ad kem-ihenna Rebbi. Surfemt-iyi, nekk ad ruḥeɣ ad steɛfuɣ. Yerbeḥ. Ruḥ. Wali ma teččur. Teččur. Awi-d. Aya. Ḥqa walaɣ zgel yiwen n rwerd ar Nanna Ḥnifa, acki. Lukan ad s-tiniḍ ad d-tefk ciṭ ad t-neẓẓu deg uxxam-nneɣ. Ur ḥwaǧeɣ ara lwerd-is Ḥnifa. U tin yebɣan lwerd, teẓẓu deg uxxam-is. Tfehmeḍ? Nekk aql-i ɛeddaɣ. Balak ad tɛeṭṭlemt i snat-nkent. Tfehmeḍ? Ula d kemmini, teẓriḍ ur tḥemmel ara Ḥnifa, umi nnan ad as-tini. Ad di leɛnaya-m d acu d as-d-nniɣ, ma s-ihwa tḥemmel-itt, ma s-ihwa ur tt-tḥemmil ara. Yak tessneḍ-tt amek i tga? Acu amek i tga akka di leɛnaya-m? Meḥqa hedreɣ-as-d ɣef tnuṭ-is. Tixreɣ akkin. Ula d kemm. Am kemm am nettat, kif kif. Ula d kemm, am kemm am nettat. I tura truḥemt akk teǧǧamt-iyi daki weḥd-i, neɣ? A Jeddi, sani truḥeḍ? Ulac, ulac a Zina, teẓriḍ. Aya, waqil ɛeṭṭleɣ, d lawan ad tafeḍ Naǧib yekker-d ad yettḥewwis fell-i, ar umbeɛd ad d-uɣaleɣ. Meẓyan. A xuya, tessexlaɛeḍ-iyi, d lxir. Ihi, atan tuɣmas-ik wwḍen ar da. Yella kra i yellan? Yeqqar-ak lemtel: Il faut rendre à César ce qui appartient à César. Tagi ur tt-fhimeɣ ara, sefhem-iyi-tt-id mliḥ. Ẓer ur tt-tefhimeḍ ara, din tura kulci mebruk. Ur d-qqareɣ ara mebruk alamma ẓriɣ d acu i yellan. Wellah ar d kulci mebruk. Aha, mebruk, mebruk akken ad ẓreɣ d acu kan. Par curiosité. Dda Arezqi yefka-yi Rabiḥa. Oh, tagi n lexbar i yelhan. Mebruk fell-ak a sidi. Tagi ad k-d-iniɣ mebruk u mebruk, meɛna acu ay d-xellṣeɣ? Acu i d-tenniḍ ad k-t-id-xellṣeɣ? Amek-ti? Lefṭur. Ad k-xellṣeɣ lefṭur, jamais teččiḍ. Ihi dayen, ass-agi taɛebbuḍt-iw attan en grève, ur tettiqiɛ ara ma ččiɣ lefṭur-ik. Akken ad ččeɣ mliḥ. Ah, tura, sers tiftusin-ik ar da, ad nekfu wigi. Akken ad nruḥ ad neqqim, nekk akked-k. Aha, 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 yettmuqura. Sers, sers, rnu tagi. Axir a Naǧib. Axir. Almi tura ad tkecmeḍ amaḍal. Ur s-tenniḍ ara sɛiɣ argaz ad d-ikker, ilaq ad s-qedceɣ, ilaq ad s-ssewweɣ, ilaq a... Acu k-yuɣen 10 dqayeq-agi segmi ṣubbeɣ ɣer Zina? Iruḥ lḥal, maɛlic. Iwacu i tsawleḍ ara di tilifun? Wwiɣ-t yid-i. Awi ilaq ad ṭṭfeɣ rendez-vous ay axir. Tsawleḍ di tilifun. Nekk bɣiɣ mi ara d-kkreɣ ad kem-id-afeɣ deg uxxam. Mi ffɣeɣ, truḥeḍ ar imenḍaren-im imaren. Ass kamel nekk ḥeǧbeɣ deg uxxam, ṣubbeɣ 5 dqayeq ar weltma tsemmaḍ-iyi d mmi n yimḍaren. Iḍelli ar Zina, ass-agi ar Zina, am d-qqareɣ ma d-kkreɣ ad kem-id-afeɣ deg uxxam, mi ara d-kecmeɣ ad kem-id-afeɣ deg uxxam, d'accord? Teswiḍ lqahwa? Mazal. Tura ad k-tt-id-awiɣ. Tewjed. Qqim a Jeddi. Qqim. Acu ara d-tessekkeḍ dagi imensi-agi? ad ssewweɣ seksu, meɛna ma tebɣiḍ ayen nniḍen, ad k-t-id-ssewweɣ. Nekk bɣiɣ ad ččeɣ lḥut. Lḥut? Ulac lḥut, ur d-tewwiḍ ara. Ẓriɣ ur d-tewwiḍ ara, nruḥ ɣer restaurant ad nečč lḥut. Teḍra-yak am tegnawt ifuraren. Tikwal teḍsiḍ, tikwal tettruḍ. Qqimeɣ 10 dqayeq ar weltma teččiḍ-iyi yakk. Nniɣ-am-d kan iwacu tɛeṭṭleḍ daya, ur ḥemmleɣ ara ad kkreɣ ad kem-id-afeɣ ulac-ikem. Yah. D acedhi i tcedhaḍ ɛni? C'est sûr. Iban-d fell-ak. Ad tesweḍ ayefki? Ad sweɣ, bien sûr, ad sweɣ. C'est bon, barka. Acḥal n sskeṛ? Yiwet. Merci. S tezmert-ik. Zina. Teɛyiḍ waqila, Muḥend? La, ara ɛyiɣ mliḥ. Yessefcel-iyi le projet-agi. Xeddem kan s leɛqel-ik, ur ḥerṣ ara iman-ik. Amek ara steɛfuɣ? Tani iḥerṣ-iyi-d bab-is. Zina. Zina. Acu kem-yuɣen? Neɣ d acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ? A Zina, nekk d argaz-im. Ssufeɣ-d acu yellan deg wul-im. D Naǧib. Naǧib? Ih, acu t-yuɣen Naǧib? Naǧib akked Jeǧǧiga-nneɣ, ussan ur gerrzen ara maḍi. Amek akka ur gerrzen ara? D acu yellan? Naǧib. Tessawal-as-d yiwet tmeṭṭut ar tilifun-is. Tekker Jeǧǧiga-nneɣ terra-yas i tmeṭṭut-nni. Tenna-yas-d, argaz-im yessawal-iyi-d. Rǧu, rǧu, rǧu. Terwiḍ-iyi akk allaɣ-iw akk. Amek, d tameṭṭut-agi i s-yessawalen i Naǧib? Neɣ tessawal-as-id i Jeǧǧiga? A Muḥend, ad k-qqareɣ, tameṭṭut-agi tessawel-d ar tilifun n Naǧib-nwen. Tekker Jeǧǧiga-nneɣ teddem tilifun, terra-yas awal. Acu as-d-tini tmeṭṭut-nni? Argaz-im yessawal-iyi-d. Acḥal n tikkal i ttedduɣ yid-s. Lḥaṣul ur fhimeɣ acemma, tusa-yi-d ad tettru. Ur ẓriɣ ara acu as-xedmeɣ a Muḥend. Dayen, ur ttqelliq ara iman-im. Ur ttqelliq ara iman-im. Atan wagi d ccɣel-iw nekk. Tfehmeḍ-iyi-d? Ur ttqelliq ara iman-im a Zina. Kerheɣ ad kem-waliɣ akken i tenneɣniḍ. Teẓriḍ. Ha tura zmumeg-d. Ruḥ ad testeɛfuḍ, ruḥ. Astaɣfir Llah ya Rebbi lɛalamin. Xenẓer tura imawlan-agi-nteɣ, tiksin ad tmeɣra, ur ɣ-cawren, ur ɣ-sɛelmen, amzun nekkenti mačči n uxxam-agi. Am akken ur tessineḍ ara yemma-m. Nettat tettwali kan ass-agi. Azekka qablemt kunemti. Lukan d ṛṛay-iw neɣ d iyi-cawren, llant axir n Rbiḥa. Rbiḥa daɣen acu tt-ixuṣṣen? Yerna d gma-tneɣ i tt-icerḍen. Ih akka, anef-as i monsieur ad ixdem ṛṛay-is. Acimi akka tcuḥḥemt akk annect-agi ɣef Rbiḥa? Ur teẓriḍ ara yan. A weltma, tixer-ikem i ddeɛwessu n twellit. Neǧǧa-yas di yelli-m imi ɣer wannect-agi. Ihi akken ad teqqim ur tezweǧ ara. Acu am-iniɣ a weltma? Anef-as, kulci d lmektub. Niɣ, kul s-nkemmel akka wellah ad nemmaẓ. Sexfi ifassen-im, sexfi ifassen-im, aṭas i ɣ-iggunin ccɣel. Wellah ma tḍelmeḍ. Awi-d kan ad ilin imawlan-nteɣ d aya. Crifa, wali san, wali san la vidéo-agi i d-isers Ḥemza. Ay, cikit, ay, ay, ay. Wali kan diɣ la photo-agi i d-isers. Tagi d Dihya, yak? Ula d la photo-agi diɣen i d-isers Ḥemza tesseḍsay. Iya, atan ad neṭṭef asilfi, acḥal akka ur kem-walaɣ, cedhaɣ-kem. Ula d nekkini. Tameddit sers-itt-id. Ah. Kem-id-fuṭiɣ. Ruḥ zwar, zwar, ruḥ. Ay ack-itt, iyya, iyya ad twaliḍ, iyya. D tamelḥant. Yah. Nit am-d-xemmeɣ yiwet i kemmini. Tesɛiḍ Facebook? Eh, i d-ajutiḍ ara. Ah, tameddit am d-xemmeɣ les commentaires. Am tt-id-aččareɣ d les commentaires. Ula d nekk ma yaweḍ s axxam aha kan. Ad s-d-akreɣ tilifun-im nna-d-nneɣ, ad s-d-xemmeɣ. D acu tesɛiḍ deg les jeux? D aya. Ah. Ulac akk wid yelhan akk. Ḥaca wagi. Iḥeqqa i d-ajutiḍ ara di Snapchat. Ah, tameddit ad kem-id-ajutiɣ. Simple connexion. Dayen, dayen, tuɣal-d. Ḥeqqa, teẓriḍ, Ṣafiya akked Ḥakima ur d-keččment ara akk s axxam-nneɣ. Ula d nekkni ur nkeččem ara ɣur-sen. Kif kif-aneɣ. Teqqareḍ ara akk i d-yessi-s n leɛmum. Di leɛnaya-m, kif baba nekcem Nna Ḥnifa ur ɣ-teḥmil ara. Mimi, ma ur teḥmil ara Nna Ḥnifa? D tinuḍin. Wali kan wagi. Yecbeḥ, ad aksiptiɣ. Aksipti-t ula ɣas. Stufant. Ad d-aḍ imi d-afent ur tkemmleɣ ara iyi-tečč. Mazal ur tfukeḍ ara? I leɛnaya Rebbi, i ṣṣbeḥ ad d-tawareḍ kan deg yiwet texxamt. Ay, mazal-iyi snat tsumtiwin ad tent-rnuɣ dayen. Dayen. Ah, tisumtiwin dayen. Tsufaḍ kečč. Awa k-id-isawal. Ur ẓriɣ ara. Tabeɛ labɛaḍ deg i d-iɣelṭen, ur ssineɣ ara numéro-yinna. I dɣa err-as ad nẓer d aniwa.